Selamat pagi sereta selamat datai enggau ngintu Hari Minggu Selama ti ke 18. Pagi tu, Allah Taala bejaku enggau kitai, ngasuh kitai datai ngagai Iya enti bisi penusah, lapar enggau aus. Iya deka meri ngagai semua utai. Bacha Injil pagi tu, dia Allah Taala mandang ngagai kitai kuasa Iya ti udah meri makai orang mayuh ngena lima tuku roti paun enggau dua iku ikan aja. Kitai muji Allah Taala ngena lagu pemuka M175 M175 Saudara Bersatulah. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Ni meh Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besam Roh Kudus begulai enggau kitai semua. Lalu enggau roh nuan. Menyadi aram kitai ngaku dosa kitai kena nyediaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, enggau ngagai kita menyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku. Enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua malaikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku besemayangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa kasihka kitai ngampun dosa kitai lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. nembiak ti ditebus Nuan, lalu meri pengidup Nuan ka kami. Kami berasai temegah ati laban Nuan ti ngaga enggau ngiring kami. Kami arapka Nuan nambah lalu nyaup kami ngintu pengidup Nuan ti dalam kami. Kami minta tu beseruan enggau Jesus Kristus Tuhan kami, ti idup lalu merintah enggau Nuan sereta besama enggau Roh Kudus, datai ke belama-lama. Amin. Bacha kesatu, Bacha ari bup Nabi Isaiah. Ku Tuhan bejaku, Datai kitu, barang siapa kita ti aus, tu ai amat. Datai kitu, kita ti nadai duit, beli gandum lalu makai. Datai kitu, beli ai anggur enggau tusu. Iya nadai rega mimit. Nama kebuah ngena duit meli utai ti ukai pemakai? Nama kebuah ngena gaji kita lalu agi ka lapar? Dinga ka aku lalu gaga utai ti disebut aku. Lalu kita deka lantang makai pemakai ti manah. Dinga kita ti anak bea aku, lalu datai ngagai aku. Datai ngagai aku, nya baru kita deka bisi pengidup. Aku deka ngaga sempekat ti meruan enggau kita, lalu meri kita berekat di ti disemaya Aku enggau David. Jaku Tuhan. Terima kasih ka Allah Taala. Saut mazmur kitai, Allah Taala meri kitai enggau chukup lalu ngenyangka semua orang. Allah Taala meri kitai enggau chukup lalu ngenyangka semua orang. Tuhan endang rindu sereta kasih, lubah ringat lalu penuh laban pengerindu. Iya manah enggau genap iku mensia, lalu bisi penyinu ke semua utai ti digaga Iya. Saut. Allah Taala meri kitai enggau chukup lalu ngenyangka semua orang. Semua utai idup bepanggai ba Iya, lalu Iya meri ke sida pemakai lebuh sida begunaka utai diempa. Iya meri sida enggau chukup lalu ngenyangka semua orang. Saut. Allah Taala meri kitai enggau chukup lalu ngenyangka semua orang. Tuhan endang lurus dalam semua utai pengawa, lalu bisi pengasih dalam semua kereja. Iya semak orang ti ngadap ngagai Iya. Orang ti ngangauka Iya enggau ati ti bendar. Saut. Allah Taala meri kitai enggau chukup lalu ngenyangka semua orang. Bacha kedua, bacha ari surat Saint Paul ngagai orang di Rome. Nya alai, siapa ti ulih nyerara kitai ari pengerindu Kristus? Ulih penusah ngeja nya tauka pemerinsa, tauka penemu ti dekat, tauka pengelapar, tauka penyerata, tauka utai ti ngasuh bebadi? Sekali ke pemati. Enda pia dalam semua utai tu, kitai udah bulih pemenang ulih Iya ti rindu ke kitai. Laban aku tentu nemu, nadai utai ti tau nyerara kitai ari pengerindu Iya. Nemuka nya. Pemati tauka pengidup, nemuka nya sida melikat, tauka sida pemerintah Sitan sekali ke kuasa bala antu. Nemuka nya utai ti diatu tauka dudi ila. Nemuka nya dunya tu datas tauka di baruh. Nadai utai ti digaga di dunya tu ulih nyerara kitai ari pengerindu Allah Taala ti enggi kitai ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Barang sapa ti ngasih ke jaku Kristus, dalam orang nya pengerindu Allah Taala nyadi bendar. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil ti ditulis Sante Matthew. Mulia ke Nuan, O Tuhan. Lebuh Jesus ninga berita nya, iya lalu merau kediri ngagai sebengkah endur ti puang. Lebuh orang mayuh ninga pasal nya sida angkat ninga ka nengeri diri nitihka iya nengah darat. Jesus pansut ari perau, lalu lebuh iya meda bala besai, ati iya balat sinu ka sida. Nya alai iya lalu nyuman ka sida ti sakit. Lemai nya sida murid iya datai ngagai iya lalu bejaku, Hari tu nyau udah laun, lalu endur tu menua ti puang. Ngasuh sida angkat ari endur tu awakka sida meli barang pemakai ka diri empu ba sebelah tumpuk di endur tu. Ko Jesus nyaut sida, Nai bo sida angkat, kita empu patut meri sida pemakai. Ko sida nyaut iya, Kami semina bisi lima tuko roti paun enggau dua iko ikan. Ko Jesus, Bai utai nya kitu. Iya ngasuh orang mayuh duduk atas rumput. Udah nya iya ngambi lima tuku roti paun enggau dua iko ikan, nengkedaka langit lalu meri terima kasih ngagai Allah Taala. Iya machahka roti nya lalu nyuaka nya ngagai murid iya, lalu sida meri ngagai orang mayuh. Genap iku orang bela makai sereta chukup kenyang. Udah nya sida murid iya mai 12 iti bakul ti penuh laban laloh roti nya. Pemayuh tubuh sida ti lelaki ti makai roti enggau ikan nya enda nyengkaum sida ti indu enggau anak mit bisi 5000 iku. Tu Injil Allah Taala. Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Nya dalam Kristus ba bacha keterubah Tuhan bejako, Datai kitu, barang. aus. Tu baik amat. Datai kitu kita ti nadai duit, beli gandum lalu makai. Datai kitu beli ai enggor nya nadai rega mimit. Enti benau ti tanggang penusah lapar pungkang, baris jako baka tu tentu nerit ati. Lalu sigi agi amat laban lebuh maya nya, bala sida bansa Israel mayuh agi ti miskin. Lalu nadai duit kena bebeli ka pemakai. Indah kena bebeli ka pemakai ti pemadu murah, semina ti kaya tu aja ulih. Bala maya dalam Kristus, nama meh utai ti ulih dipeda kitai tu deh? Nabi Isaiah ukai bejaku pasal lapar enggau pengaus segi tubuh tang lapar enggau pengaus dalam semangat. Nabi Isaiah benung bejaku pasal ai pengidup ti ukai semina ngerengaska tubuh tang pia mega semangat. Tu meh bansa ai tauka pemakai ti enda ibuh dibeli enggau duit. Semua mensia lapar sereta auska pemakai sereta ai ti ulih meri pengidup ngagai semangat. Pemakai sereta ai ti enda dibegunaka duit tentu meh pemakai sereta ai ti diguna semangat. Semua kitai menyadi lapar sereta ingin bebendar utai ngelui ari keresa dunya. Laban semangat kitai ingin pemakai tauka ai ti ulih ngeregaska semangat ti semina Tuhan aja ulih meri. Mayuh orang bisi pemisi sereta ngasaika penyemai pengidup, tang sida nadai ngasaika penyenang ti bendar. Di dalam ati sida, sida ke bendar iya inginka utai ti enda ulih dipegai jari. Ke bendar iya sida tu auska ai pengidup sereta laparka pemakai pengidup ti meruan. Kitai penyadi laban kitai bepengarap Katolik, kitai ulih dikira orang ti dipemadu beberekat ba dunya. Kitai nemu nama tuju kitai idup ba dunya tu. Kitai nemu kitai aus ka ai pengidup sereta lapar ka roti pengidup ti bendar iya Tuhan kitai. Kitai mereti amai bacha tu lebuh Tuhan madahka kitai ngambika mansang ngagai ai enti aus. Taja pin enda beduit mansang aja. Ya bala menyadi. Lebuh kitai mansang nyebut Eucharistia Hari Minggu, kitai enda ibuh bebayar enda sesen. Tang kitai nyadi regas nengah pemisi Tuhan di diau dalam Eucharistia nya. Dalam bacha nya mega Tuhan nangkang enggau leka jaku, Dingaka aku lalu gaga utai ti disebut aku. Lalu kita deka lantang makai pemakai ti manah. Tuhan Jesus udah meri jalai baka ni deka ngemuaska asai pengelepar diri. Dingaka jaku Tuhan, lalu Iya deka meri kitai jaku Iya ti kudus nyadika pemakai kitai. Laban jaku Tuhan penuh enggau penyaga, lalu kitai deka berindang. Mendingka jaku iya laban bisi meda. Jaku aku nya semangat enggau pengidup kita, kitai deka datai sereta ditupi lebuh mendingka jaku. Iya mega nangkan dingah kita ti nembiak ti deka. Nya baru kita deka bisi pengidup. Enti kitai ulih ngereja nya tiap hari minggu ningaka jaku jaku ajar ti Bup Kudus, enti kitai ngereja pengawa nya mendingka jaku Tuhan sereta ningah jaku ajar Tuhan empu, ningaka jaku ajar bala padri ti bebendar amat lalu ari nya baru kitai ulih mansang ke iya. Lalu semangat kitai deka dipenuhka enggau pemakai menua surga ti meruan enggau kita lalu meri kita berekat ti disemaya aku enggau David. Ya bala menyadi, tu meh sepekat ti udah digaga Jesus dalam Eucharistia. Lalu tu udah kala dirangal dalam bup ti ditulis Nabi Isaiah. Nyadi baka sehari tu, aram kitai bela bisi meri. Bisi Jesus meri kitai pemakai dalam Eucharistia tiap ujung minggu. Kitai bediri ngaku pengarap kitai. Aku arapka siku Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, semua utai ti dipeda enggau ti enda dipeda. Aku arapka siku Tuhan Jesus Kristus, Anak Allah Taala ti Tetunggal. Ada ari Apai sebedau semua rebak. Allah Taala ari Allah Taala, penampak ari penampak, Allah Taala bendar ari Allah Taala bendar. Ada utai digaga saum pun enggau ayu Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Ketegal kitai mensia enggau penyelamat kitai, Iya nurun ari serega. Ulih Roh Kudus, Iya nyadi mensia dalam kamai Maria Darau Emas. Ketegal kitai Iya diregang rambau Pontius Pilatus, Iya diperinsa parai lalu dikubur, lalu angkat baru ba hari ti ketiga. Nitih ke padah dalam Surat Kudus, Iya niki ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai. Iya deka datai baru dalam mulia ngakim semua ti idup enggau ti parai, lalu perintah Iya enda nemu nadai. Aku arapka Roh Kudus, Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, lalu begulai enggau Apai enggau Anak, disembah sereta dimuliaka, ti udah bejaku nengah bala nabi. Aku arapka Gereja ti siti, kudus, Katolik enggau Apostolik. Aku ngaku siti baptisa ke pengampun dosa, lalu aku andal nganti pengangkat ari pemarai enggau pengidup dunya ti deka datai. Amen. O Allah Taala, Apai ti besai pengasih enggau pengerindu, Nuan ngaga kami lalu Nuan mega ngiring pengidup kami. Kami endang arapka Nuan deka nyaup sereta ningaka semua peminta tu ulih Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus. Saut kitai, Tuhan sambut peminta kami. Tuhan sambut peminta kami. O Tuhan, Nuan meh Apai ti besai pengasih enggau pengerindu. Tupi meh kami ngena tubuh enggau darah pengidup Nuan. Ngambika kami kering dalam pengarap belama. Enggau tu kami besemayang. Tuhan sambut minta kami. Kami besemayang minta Nuan meri pemereti ati ngagai semua kami, ngambika semua ngasika jaku Anak Nuan Jesus Kristus sereta diau dalam pengerindu Nuan begulai enggau pangan diri. Enggau tu kami besemayang. Tuhan sambut peminta kami. Pia mega kami besemayang, laban mayuh orang empai arap lalu enda andal ke Nuan ulih meri pengidup ti meruan. Kami nyerah ke ati enggau pendiau sida ngambika tau ngelala sapa Nuan ti bendar. Enggau tu kami besemayang. Tuhan sambut peminta kami. Kami besemayang mega ke sida ti ngena ti kena tuntung mayuh macham penusah. Sida ti seranta, ti tuai, sida ti mayuh penanggul dalam runding enggau ati. Tulung sida enggau pengasih Nuan ti besai lalu bai andal ati ke Nuan ti ulih nulung dalam semua penusah nya. Enggau tu kami besemayang. Tuhan sambut peminta kami. Kitai besemayang ke menua kitai ti ditinggang penusah laban covid 19. Minta Allah Taala merekat semua bala doktor, nurse enggau frontliners alak ke sida iya ulih nagang virus covid 19 ngerampit bala mensia. Enggau tu kami besemayang. Tuhan sambut peminta kami. Ramai kitai nyebut semayang Apai kami ti di sorga. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami, Baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Lalu anang ngelakka kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. Amen. Lagu nengkira kitai M6 M6 Ambil Persembahanku. Ambil persembahanku, Roti anggur korbanku, Dipersembahkan oleh nyawa pengganti Kristus. Ambil persembahanku. Aku mengandung Kristus, Biar aku ditunggu sepanjang hidup, Agar aku nanti bagi Kristus jadi roti murni. Aku anggur Kristus, biar aku diperas dalam sengsara, agar aku bangkit sama Kristus dalam kemuliaan. Sembahyang bala menyadi ngambika pering aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah Gerija kudus Iya. Allah Taala asuh tuchi, asuh beresi pemeri nyadika pemeri nuan ti meruan. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita. Kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Nya sigi ngena sereta patut. Endang betul amat sereta patut. Sigi pengawa enggau pengirmat kami selalu enggau di seberang endur meri terima kasih ngagai Nuan, Apai ti Pemadu Kudus, oleh Anak ti dikarindu Nuan, Jesus Kristus ti jaku Nuan. Oleh Iya Nuan ngaga semua utai diasuh Nuan datai nyadi Pengelepas enggau Penebus kami, nyadi mensia oleh kuasa Roh Kudus, lalu diadaka darah bungas. Ngamatka peneka Nuan lalu ngulihka Nuan siti raban mensia ti kudus, iya ntepaka jari ngenatka pemerinsa enggau pemerai kena mutuska kaul pemati lalu ngayanka pengangkat. Nya alai begelai enggau bala malaikat enggau semua orang berasante nya kami senyawa muji madahka mulia Nuan. Kudus, kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala segala Segala dunya penuh kemuliaan. Nuan baka embun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami Jesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu, iya temaka dalam pemerinsa enggau pemarai iya, iya nyingkau roti, meri terima kasih, mechahka iya, lalu nyua iya nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu empa iya, laban tu tubuh aku ti deka diserahka ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyingkau mungkuk charis, lalu sekali enda meri terima kasih, iya nyuak nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu irup ari iya. Laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Ngaga tu kena ngingatka aku. Misteria Pengarap. Kami meritaka pemarai Nuan, O Tuhan, lalu aku pengangkat Nuan. Nyentukka Nuan datai baru. Nya alai dikena kami ngintu pengawa mulaika penyingat, pemerai enggau pengangkat iya, kami nyuah ngagai Nuan Tuhan, roti pengidup enggau chalis pengelamat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk kami besemayang ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti oleh Roh Kudus. Ingat Tuhan gereja Nuan ngerakai di serata dunya, lalu bai iya ngagai pemantas ti penuh begulai enggau Pope kami Pope Francis enggau Bishop kami Simon enggau semua bala clergy. Ingatka bala. Enda ingat mega bala menyadi kami ti udah idup belalak ngandalka pengangkat. Enggau semua sida ti udah palai dalam pengasih Nuan, sambut sida ka dalam penempa mua Nuan. Kami besemaya, kasih meh ka semua kami, ngambika begulai enggau Maria Darah Bungas ti beberekat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat, Enggau semua orang sante ti udah ngelentangka ati nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka nuan beseruanka Anak nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus semua mulia enggau basa ngi nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari pada penglepas lalu ditempa ulih ajar peternak kitai kempan belagu. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Tuhan. Datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka. Tang lepaska kami ari semua penyai. Ulih pemanah Nuan, berika kami pemaik seumur pengidup kami, ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pemendar beberkat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Tuhan Jesus Kristus, Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemai ditinggal Aku ka kita, pemai Aku diberi ka kita. Endang peda dosa kami, tang peda pengarap gerija Nuan, lalu ulih pemanah Nuan beri ka iya pemai enggau pengerakup nitihka peneka Nuan ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amen. Pemai Tuhan selalu enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemai ngagai diri sama diri. Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunia. Kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunia. Kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunia. Beri ke kami pemaik. Peda tu Anak Domba Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunia, beberkat meh sida ti ke dikangau datai ngagai makai bala Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Aram kitai besemaya. Allah Taala, Nuan udah nyiri kami enggau pemakai ari sorga. Sempulang kami belama enggau tulung Nuan. Kami arapka Nuan seruran ngintu kami ngambika kami tau bulih pengelantang ti meruan. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa merekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Bejalai meh lalu beritaka Injil Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Lagu penutup kitai M91 M91 Buka Hatimu.